Mejuah-juah man bandu kerina orang tua kekelengen kami Zaitun. Uga beritandu kerinana, pengarapen kami, kam kerinana i bas keadaan sehat-sehat ia, la kurang sada kai pe. Erkiteken kekelengen Tuhan Dibata tetap si ngarak-ngarak kegeluhenndu, janah malem atendu i bas perkuah ate Tuhan Dibata. Sope si nehken kerna bahan ogenta i bas PA Zaitun bas paksa minggu enda, mari dage sipetenengken lebe pusuh perukurenta, sipindo gegeh i bas Tuhan Dibata nari, ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Kebenaren katandu kentisik nari ialoken kami. Maka ngerana kam dage, o Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami, terutama nandangi kerina orang tua kekelengen kami Zaitun, bahanlah kegeluhenna maka tetap sehat-sehat ras mejuah-juah, malem atena i bas kekelengenndu. Sampati Tuhan kegeluhenna kerinana sada persada. Tuhan Dibata katawari paksa nemani ia kerinana. Katandu jadi gegeh kami, maka ngerana kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Genduari mari dage siperdiateken si menjadi bahan ogenta, Kuan-kuanen 14 ayat 26 seh 27, bagenda me kerna kata Dibata. Kalak si erkemalangen man Tuhan teneng geluhna, janah keluargana pe dat kecion. Erkemalangen man Tuhan e kap palas kegeluhen. Kalak si bage isilahina kap kematen, si bage me kerna bahan ogenta enda. Tema i bas PA Zaitun, Bapa si melias erkiteken erkemalangen man Tuhan. Tujunna gelah Zaitun si pemena ngangkai kai antusen erkemalangen man Tuhan, si peduaken nuriken kai ulihna adi erkemalangen man Tuhan. Metodea i bas sharing pengalamen alu metode studi kasus. Janah enda ikaitken ku bas HUT Mamre GBKP si pe-30 tahunken. Orang tua kekelengen kami Zaitun si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Ngerana kita kerna kitab Kuan-kuanen enda isina e me kap kerna ajaren agama, dingen ajaren kegeluhen si payo. Pengajaren e icidahken i bas pedah, perumpaman dingen ajar, janah isina mbue nuriken kerna cara nggeluh. I bas kegeluhen si tep-tep wari dingen ibenaken alu kata persinget nina, jadi kalak si erpemeteh harus lit i bas ia kehamaten dingen kemalangen nandangi Tuhan. Tambah cara nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari. Iajarken ka pe i bas kitab enda uga arusna makeken perukuren si pinter dingen nggeluh mehamat. Secara khusus arah bahan ogenta enda, Kuan-kuanen 14 ayat 26 seh 27, si pemena lebe i bas ayat 26. Kalak si erkemalangen man Tuhan teneng geluhna, janah keluargana pe dat kecion. Kalak si erkemalangen man Tuhan ertina, kalak si ngikutken kerina perentah-perentah Tuhan Dibata. Janah ulihna e me kap teneng geluhna, keluargana pe dat kecion, dat perlindungen, penjagaan Tuhan si sempurna. Situhuna labo berarti ya, adi kalak si erkemalangen man Tuhan enda, la ka lit masalah, lit kang. Tapi tuhu-tuhu iandalkenna kuasa Tuhan Dibata, maka banci teneng geluhna, maka dame kegeluhenna. Tek ia, i bas Tuhan ia megegeh, labo aru atena, ntah pe turah kebiaren i bas dirina. Erkiteken Tuhan Dibata si njaminisa kerna kegeluhenna, ape ka keluargana e pe tuhu-tuhu tetap nggejapken kuasa kekelengen Tuhan Dibata. Salah sada contoh, lit kap keluarga si A lah ningen kataken. Jadi keluarga si A enda, ku japa pe perdalanenna, rumah nari ia enggo ertoto kerinana. Gelah Tuhan si nampati perdalanen, Tuhan si mereken kemudahan kelancaran bas perdalanen lalu lintas kerinana. Tapi kai si terjadi? Mbue kala ka bagi ukur i bas perdalanen lalu lintas kerinana. Megati, banci jadi turah ka emosi. Tapi dungna, sadar kang, gelarna pe adi i bas perdalanen, macam je kerinana. Kesabaren e pe kepeken ipupuk terus, semakana tetap sabar i bas perdalanen e, makana tetap idatken ketenengen. Tuhan Dibata kepeken si nampati aku, nina. Wajar adi kalak ngelebei motorku. Banci jadi i bas ia pe, bas motorna e lit kalak sakit. Ntah perlu ia kin memang lampas guna ertambar. Jadi la megelut ukurna. Ertina, kalak si erkemalangen man Tuhan enda, pebuena kesabaren, ngasup ia ngkuasai dirina, rukur ia secara positif, semaka kegeluhenna e tuhu-tuhu idatkenna ketenengen i bas Tuhan. I bas ayat 27, Erkemalangen man Tuhan e kap palas kegeluhen. Kalak si bage isilahina kap kematen. Adi i bas bahasa Indonesia, takut akan Tuhan adalah sumber kehidupan, sehingga orang terhindar dari jerat maut. Jerat maut enda ertina banci saja lit i bas kegeluhenta si tep-tep wari, ras katawari banci mengganggu kegeluhenta. Bagi pertoton Tuhan, kita pe iajarken Tuhan Yesus, gelah kita lalap ngatakensa, "Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari." Ertina, mara bahaya banci saja terjadi i bas kegeluhenta, tapi adi ernalem kita kempak Tuhan, Tuhan kepeken sekawalta. Ia si njagai kegeluhenta. PA Zaitun bas paksa minggu enda ikaitken ku bas HUT Mamre GBKP si pe-30 tahunken. I bas enda tentuna harapenta selaku orang tua kekelengen Zaitun man Mamre bas paksa enda, segelah Mamre tentuna tetap jadi bapa si melias, erkiteken ia erkemalangen man Tuhan. Mendidik anak-anak labo arah kata-kata saja, tapi tuhu-tuhu arah perbahanen Mamre banci ncidahken anak-anak pe tuhu-tuhu igejapkenna, maka bapana e mekap selaku orang tua si erkemalangen man Tuhan Dibata. Semakana anak-anak enda pe erkemalangen ia man Tuhan Dibata. Ietehna guna mbedaken apai si mehuli, apai la mehuli. Janah anak-anak enda pe tuhu-tuhu enghamati orang tuana bagi si ngena ate Tuhan. Semakana anak-anak enda pe jadi kemalemen ate man orang tua. Lit ka diskusi ya, ntah pe sharing, bagenda nina, lit sada jabu gelarna jabu Bapa Sukses ras telu anak-anakna. Dahin Bapa Sukses e me sekalak pengusaha, bage pe pernanden i rumah erdahin jadi guru. Arah perencanan si mehuli, bapa tengah jabu enggo merancang pendidiken man anak-anakna guna ndatken kegeluhen si mehuli pagi man anak-anakna enda. Tiap wari bapa ras nande sibuk bas dahinna. Perhatin man anak-anak bagi si kurang. Ndahi kegiatan gereja, ras ngiahken anak-anak lawes ku gereja, la pernah jadi perhatian si penting man orang tua enda. Tapi soal kebutuhan untuk sekolah, les, ras persiapan masa depan la pernah ketadingen. Kenca dung kerina persekolahen telu anak-anak enda, alu bangga si bapa nulisken sada buku judulna Memotivasi Anak Meraih Masa Depan. Nterem kalak si mujiken ras bangga man jabu bapa sukses enda, sebab telu anak-anak e lulus alu prestasi si memuasken dingen ialoken erdahin i luar negeri. Payo tuhu, jabu enda jabu si sukses. Bage me nina kerina teman-temanna, bage pe perpulungen. 12 tahun kenca terbit buku ndai, sakit me si nande. Reh dekahna, reh mekelek pinakitna. Ilebuh si bapa anak-anakna gelah reh ndahi nandena, sebab tedeh kal ate si nande man anak-anakna. Tapi jawaban kerina anak-anakna ngatakensa, "Sibuk, lit proyek baru, perlu itangani dengan serius," ras mbue alasen si deban. Sedak akap si bapa. Lawes ia ndahi penerbit gelah bukuna lanai iedarken nari. Nina man piga-piga teman, "Aku enggo salah. Masa depan si kusikapken man anak-anakku, kepeken jadi beban man bangku. Dirina ngenca ingetna, sebab la kupersukuti Dibata." Penungkunenna si pemena. Uga akapndu kerna pengalaman bapa sukses i datas? Payo kin si ilakokenna i bas pebelin-belin anak jadi kemalemen ate man bana? Turiken. Jawapenna labo payo. Kai si ilakoken bapak sukses i datas? Erkiteken i bas ia pebelin-belin anak ras nande tengah-tengah jabu. Labo jadi perhatianna guna ngiah-ngiahken anak-anakna lawes ku gereja. Enda me kata kuncina maka anak-anak bapak sukses enda pe la maba kemalemen ate man bana. Situhuna harus kang lit keseimbangen. Payo nge si ilakoken bapa sukses, segelah anak-anakna banci sukses ku depanna. Tapi si lebih penting e mekap, uga makana jadi perhatian orang tuana si tuhuna, gelahna anak-anak pe malang man Tuhan Dibata, reh kang ia ku gereja. Jadi keseimbangen e seh kal pentingna. Si peduaken, rikut ogenta, kai saja si harus ilakoken kita selaku orang tua i bas pebelin-belin anakta ntah pe kempunta maka ia jadi kemalemen ate man banta? Turiken. Sebagai orang tua, mari dage kita peduli, mediate kita nandangi anak-anak kempu-kempunta i bas masalah kinitekenna. Babai ia reh ku gereja paksana wari Minggu, babai ia er-PA, contohna KKR, ntah Permata, bage pe kegiatan-kegiatan gereja si debanna, gelah alu bage pe tuhu-tuhu anak-anakta enda jadi anak-anak Tuhan si malang man Tuhan Dibata. Memang kita pe selaku orang tua, tetaplah bereken semangat, motivasi si mehuli, kai kin kira-kira masa depan anak-anakta enda pe penting kang, gelahna kita pe terus erbahanca makana anak-anakta enda reh majuna guna masa depanna. Tapi la lupa kita guna tetap mperdiateken kinitekenna ka. E maka tetap semangat man kita kerina, anak-anak Tuhan, terutama orang tua kekelengen kami Zaitun, guna pebelin anak-anak kerinana ras kempu-kempu bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Mari sipetenengken pusuh perukurenta, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, kebenaren katandu enggo ibegiken kami. Sampatindu kami Tuhan, i bas kami ndalanken katandu enda. Tetap bahanndu pe maka kerina orang tua kekelengen kami Zaitun tetap sehat-sehat, mejuah-juah, malem atena i bas kekelengenndu saja Bapa. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, salam sehat selalu.